Чылан биле балык углашкылар апарган дээр. Углакыжым, деп, балыкка чылан чугаалаан. Углакыжым, мени шуктап алгаш, далайга селгүүстедип берем. Ынчалгай мен ооргаңга олуруп, сени селгүүстедейн. Далайны көргей сен. Чылан балыкты долгандыр ораажы берген, а демгизи далай тыва эштип кирипкен. Үр-даа эжиндирбейн чоруда, чылан балыктың ооргазын шагага апкан. Углакыжым, мени чүге ызырарың ол? Билбейн бардым. Ооң соонда элээн эжиндирип чорда, чылан база катап балыкты шаптыр. Углакыжым, мени чүге ызырып чорууруң ол? Хүнге бажым аадып битишкеш. Элээн кадыг эжиндирип келгенде, чылан ам база катап балыкты шагага апкан. Углакыжым, сен чүге мени ызырып чоруур апардың аан? Ындыг чаңдыдым мен ийин, деп, чылан харыылаан. Билир сен бе, менде база чаң бар, деп чугаалааш, балык далай дүвүнче шынып кире берген. Хенертен суг тыртыныпкаш, чылан сугга дүже берип-тир эвеспе оо!